Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita akan membuka Al-Quran pada surah Ar-Rahman, di mana surat ini menjelaskan tentang agar kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini biasanya digunakan untuk dibacakan pada acara syukuran. Baiklah, saya akan membacakannya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. As-samsu wal qamaru bihusban, wal najmu was-sajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tuhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatu wan nakhlu dhatul akhmam, wal habbu dzul asfi war rayhan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara-saudara atas skripnya, like-nya. Perlu Anda ketahui bahwa surat ini biasanya digunakan pada acara syukuran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.